Abo ang norokno ma kaisa phunuknai, tama khainai hwnmale. Nala sir chabai chabai ya tabuk phunuknai. Omo manai bubar, manai bubar ni pakora swnamlainai tabuk ang kholgra. Barsa khe bwthai tolangma se naigra sidi. Kotorma. Omo khe hoipe. Tabuk tei barsa omono nalai phigra bisingo. Wngtong. Chakur ulta rok se rai tongjak se. Kainwi. Hwnkhe kaisa bwlai kwlai nanai. Tabuk khe hing bisingni bo polono khibi rohorlaha. Ta omono gura gura helernai. Bwlai kwlai laisa toi phai. Tabuk helelaigra hwnkhe. Helai pailaha. Tabuk omono sorowi sapen khe norom khaigranai. Le norom khe sapai paiha. Omo o muitur bubar rok hai wngya do. Kwrak kwrak se hani bagwi ma sapai o. Hwnkhe tak piyaj, moso rawi bulainai ta. Tei tabuk khe set tongkha. Philani ojong tongkha, philaigra. Philai rok bailaha. Tabuk khe serbai pekhe chana sini bangki tak chai nailaikhe bwswk thok.